O tini kaisa accident wngjak tongo, tini patimungo tamo wngmani abo? Omo tini ko ani baba no kwlaio, jeta rugi. Hingke bo thangkha vote rinai hino, vote riwi phaitani bono hai ek logi 40 jon rok attack khaikha ta. 40 jon no. Hingke o attack khainai rok no hingke sida sini? Attack khaijak rok no siniya, joto local ya omo, joto baire ni mama. Party rok le party ni hoite da na? O party ni hoite no, haiphano mane onno party ni borok wngkha ta bono. Bo party rok Sombhabona? Oborok chini Sombhabona wngkorok, Motha rok, Motha ni party rok. Mane vote ni kiphil phuru da mo? Vote riwi kiphil phai phuru. Hingke bongni jotoni ekta ekta center tong bwle, chikon chikon khe nok tangjak, achukna bagwi, lenana bagwi. Oro thangwi achuk salap je manliya. Hingke tabuk khai boba rok hai je tabuk bulai rok bai kokjak kha, tei tabuk mokol kaisa joto sai serious khe mokol. Hingke o mokol tabuk khulok maya mahai tongkha. Hingke body serious, sorir pura mane bujakmani bagwi samani bagwi sai miya ta. Bujakmani center khe bwswk number? 46 ni. 46 ni, mane center, bo center o? Tabuk chini center, bo center. Acha center. Do acha center ya. Bo jiga, para ni mung? Para khe Abanga. Abanga. Pochim Abanga. Pochim Abanga. O, bujaknani mung khe? Motilal Debbarma. Motilal Debbarma. Hingke tabuk doctor tamo rok saka o? Doctor just tabuk CT scan khe nangnai. Omo khana joto report mannai ta. Apatot ta saline rok ri tini rikha. Tini hor joto khana joto sai mannai ta omo. Norok FIR rok khe kha khaikha? FIR to khaiyago tabuk chuk jate. Bono naigana tamo next. Mane norokno tei kubuni bodol eba party khai hwnda bumani obo? Haino ta. Mohini bagwi no bujakha ta. Birodhi party rok bukha ta.